crois que ça souffle un peu. Elle a plus de toiture. Ouais, c'est quoi ce délire? Oh la vache. Mais c'est quoi les... Et nous on a le volet qui s'est cassé là. Le volet il est mort. Passer par... Ouais, non, tous les axes sont bloqués. Par Saint-Raoul. Qui se situe à une vingtaine de kilomètres du front. La réponse de Minsk à l'Union européenne, la Biélorussie annonce des sanctions, mais la liste des personnes sanctionnées ne sera pas de fou. Le Bélarus des affaires étrangères, hier Bruxelles a imposé en effet des sanctions à une quarantaine de personnalités bélarusses, exception faite d'Alexandre. J'y crois pas. Putain de merde! On a vu l'électricité? Regardez, regardez-moi ça. Une rivière dans le jardin, j'ai.
vache! Il se passe grave!